Ajá, esta es pinche vida. Esta es la vida que quiero. Tamalitos en las brasas. A huevo. No, Déjala. no me va a robar un tamal. No te roba nada. Ella no come tamales. ¿Cuánto quieres, mi hijito? ¿Cuántos quiero? No sé, échale unos pinches. Ya. 10. No. ¿Tú vas a comer 10? Yo y tú también. ¿O qué piensas? ¿Ah? ¿Y la hermosa? ¿Cómo está la hermosa? ¿Tiene frío la hermosa? Tiene frío, mi amor. Deja de jugar porque dicen que si juegas mucho con el fuego te orinas en la cama. Ay, tú lo limpias. Y al rato voy a estar todo miado de las costillas. Tú lo limpias, mijito. Eres mujer. Sí, pero no una mujer miona. Ay, chatos, voy a quemar tu tamal. ¿Viste? ¿Qué pasa si me siento un rato? Ajá. ¿Para quién es ese beso? ¿Tú? Para ti. ¿Para mí? Hierro. El fuego, la hermosa, Ay, también yo un brazo acá. y el clima tan hermoso que está. El clima de otoño es el mejor.